Non è il botto Giova Giova Qui Ivana sta sopra lo stanzino piccolo Ok tiro C4 Vai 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 La bottle è frecciata BELLO BELL Michelito le belle goal Zero Zero Lion, Banyu mi sparano Su ping Ha messo una cam Droppato Morto C'è una cam fra Non so dove però Morto Lion E' fuori fuori Raga peccate non peccate non peccate non peccate Il tempo scade tra i 5 secondi Giova tu tecca con la porta E' Gio gioca E' Gio gioca qui sul game, 4 kill se non 5 No no una fioz l'ho killato Vado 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 come al drago le spaz...